Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen, u s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi isallen ineggura. S lemɣawla kra, axaṭer ẓriɣ nesɛa ass-agi la concurrence, aṭas, aṭas les matchs i yettilin akka di tiliẓriwin yemxalafen. Nenna-yas au moins ad d-nawi isallen i ɣ-yeɛnan nekni, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ɣef wayakini, nniɣ-as ad d-uɣaleɣ ad d-nawi awal ɣef timlilit i d-yellan ass-a, akked diɣen d acu yettrajun ar zdat, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya i ɣ-d-yewwḍen. Qqimet-d yid-neɣ ad nwali takit ayakini. Ihi akka, iḍelli neqreḥ, ass-agi nefreḥ, lḥemdullah. Atan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, mbeɛd imi texṣer timlilit-ines iḍelli zdat n CSC, 3 yiswiyen ɣer ulac. Ass-akini terbeḥ timlilit-ines akked d Lḥerrac, donc terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1, d ayen i yesferḥen bla ccek imyuraren, dɣa imyuraren imḍebbren akked diɣenni d imsebɣiyen n la JSK. Tella-d temlilit ass-akini deg unnar umenzu n nuvember n Muḥemmadiya di Lezzayer, anda Ḥudayf Lɛurfi yewwi-d iswi amezwaru, dqiqa tis 5. Syin akkin d Nayt Salem i tikkelt nniḍen yufrar-d uqcic-akini, yewwi-d iswi wis sin, meɛna iɛawen-it ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen, i d-yeffɣen, iɛawen-it umyurar i d-recruti la JSK melmi kan, Manṣuri. Donc, voilà, tfuk temlilit 2 yiswiyen ɣer 1, ma d Lḥerrac tewwi-d yiwen yiswi sur penalty. Donc, voilà, les stages-agi i texdem akkit la JSK, sin les stages, akken teẓram, di Tigejda akk d Lezzayer Tamaneɣt, i Holiday Inn di Cerraga akked d unnar n Dali Ibrahim, anda tettunṭrini la JSK, i les deux stages-akini. Mbeɛd match nul i texdem nettat akked CSC di Tigejda, sin ɣer-s terbeḥ la JSM Bjaya, mačči Bjaya, Burǧ Mnayel, terbeḥ-itt 2 yiswiyen ɣer 1, umbeɛd terbeḥ Zawya 4 yiswiyen ɣer 1, texṣer zdat n CSC 3 yiswiyen ɣer ulac. Ass-akini terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1, d ayen yessefraḥen imi ara nwali akkagi, normalement, le bilan, les stages-akini, iban-d belli d lɛali-t. Ttwaliɣ Ḥakim ikcem-d di le Top Chat, lɛeslama-k a Ḥakim, lɛeslama-nwen akkit, wid i d-iruḥen ad d-qqimen akka yid-neɣ tignatin-akini i ara d-nawi isallen n wass-akini. Donc, voilà, nebɣa ad d-nawi ɣef wayakini, dɣa ma newwi-d ɣef les matchs amicaux, ass-akini tella-d yiwet temlilit diɣenni gar le match amical gar CRB akked Lmuludya n Lezzayer, teffeɣ temlilit 0 ar 0, tẓeyyer mliḥ, c'est un derby en amical, donc, voilà, d acu ara d-nini, d lɛali ma tkemmel akkagi la JSK. Tura ad d-nuɣal, bon, tura, ɛla ḥsab ayen i d-tessufeɣ la JSK di la page provisoire officielle-ines, teqqar-d belli, mbeɛd, amek i s-qqaren, mbeɛd Mbeɛd timlilit akini, pratiquement ifuk le stage dihina di Lezzayer, ass akini ifuk, dɣa neɣ uqbel ad d-nawi ɣef wayen, neɣ ad d-nuɣal umbeɛd, ifuk le stage dihina di Lezzayer, dɣa ssufɣen-d tteswira-yakini i d-tettwalim ɣer deffir-i, ad tt-id-nesken akken ma tella, ssurfut-iyi dqiqa kan, voilà. Donc, ssufɣen-d, mlalen-d zdat usensi n Holiday Inn, bac ad ṭṭfen photo souvenir akini i d-tettwalim dakini, atnad akkit terbaɛt n la JSK, acḥal yid-sen i rzan ar dihina. Voilà, oui, ineggura i d-teṭṭef la photo-yakini. Donc, tura ifuk le stage, ad awin ad reyḥen azekka, n wass lǧemɛa. Umbeɛd, bien sûr, ad uɣalen les entraînements ɛla ḥsab akken i t-id-tenna la page akini i wen-nniɣ, la page n la JSK, la page provisoire, qqaren belli ass n ssebt ara uɣalen ar les entraînements bac akkenni ad heggin surtout i la Coupe de la CAF. D wakini, donc, i d asali, ayen d-yerran lwelha ass-agi diɣenni, ula d directeur technique, anemhal n la JSK, anemhal n directeur sportif, anemhal n waddal n la JSK, Mass Karim Ziani, ula d netta d la vedette ass-akini deg unnar n Lḥerrac neɣ Muḥemmadiya, imi tteswira-yakini i d-tettwalim dakini, i d-neṭṭef, c'est une capture d'écran n, amek i s-qqaren, n compte rendu i d-texdem, amek i s-qqaren, la chaîne télévision la DEF TV. Donc, akka d-tettwalim dakini, ttemdeggaren ɣur-s imsebɣiyen bac ad ṭṭfen tteswira yid-s, akka t-id-tettwalim dakini. Akka d asawen, bla ccek, c'est un international meɛruf s waṭas, u ḥemmlen-t Yizzayriyen, bla ccek tura anda yedda d la JSK, ad teḍru akkagi, voilà, nwala une vidéo di Lheddaf TV, anda i d-iban ttmdeggaren akkagi imsebɣiyen bac ad ṭṭfen des photos souvenir yid-s. Voilà, d acu i nezmer kan ad t-id-nini, c'est normal. Tura ad nuɣal ar sujet nniḍen, ad nuɣal ɣer le championnat i d-itteddun, tilɣuɣa i d-itteddun. Akken teẓram, yeffeɣ-d ass-akini, yella-d tirage au sort n le championnat, anda la JSK ad tebdu tilɣuɣa nettat akked Lemdeyya, di Lemdeyya. Sin ɣer-s ad terzu, ad d-terzu Sṭif ar dakini, umbeɛd la JSK ad terzu ar Ḥusin Day, umbeɛd Ḥusin Day ad d-terzu la RCA, ur ẓriɣ ara ma d isem-is ur d-iban ara mliḥ, anta tagi, la JS normalement Larebɛa, la JS, mbeɛd ad terzu la JSK ɣer la JS Saoura, sin ɣer-s ad d-terzu l'USB ar dakini, Biskra, umbeɛd la JSK ad terzu l'USMA, sin ɣer-s ad d-terzu HBCL, Celɣum Lɛid, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Umbeɛd ad d-terzu Relizane ar dakini. Umbeɛd d Cclef ad terzu ɣur-s la JSK. Sin ɣer-s Lmuludya Wehran ad d-terzu ar dakini. Umbeɛd d timlilit-nni yettsaɛren i la JSK, nettat d CRB, dihina di Lezzayer tamaneɣt. Umbeɛd ad d-terzu Magra ar dakini, sin ɣer-s la JSK ad terzu ar Tlemsan. Ass wis 15, donc, Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ar dakini. Ass wis 16, JSK ad terzu ar Qsenṭina. Ass wis 17 ad d-terzu Paradou ɣer dakini, lmeɛna-s la JSK ad tfak le championnat à l'extérieur. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef wayakini, ɣef les matchs, le championnat aseggas-akini, tilɣuɣa, d waki d programme n la JSK. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi une petite revue de presse, kan akka s lɛejlan, ma tebɣam ad as-id-teslem. Tura nɛeddi-t la revue de presse, akka d-tettwalim dakini, di tteswira-yakini, Le Buteur, aɣmis Le Buteur i d-itteffɣen kan tura di internet, en PDF, akka d-tettwalim, donc, surfet-iyi, surfet-iyi, il y a un problème. Sɛiɣ un problème dakini. Bac ad ssaliɣ l'image. Voilà. Donc, akka wen-nniɣ, Le Buteur, twalam d acu i d-yura ass-akini, surfet-iyi, waqila ɣelṭeɣ. Techniquement, timsal-agi technique, bac ad maîtriser mliḥ le sujet, yettɛer-iyi, d ayfi, je bafouille un petit peu, hein, d nekk i ixeddmen xems ifassen i sɛiɣ. Voilà. Donc, akka d-tettwalim Le Buteur, après la lourde défaite en amical hier face au CSC, akka teẓram, tlata yiswiyen ɣer ulac, inquiétant avant les FAR Yarichène, le rendement des joueurs m'a déçu. Yarichène, iɣaḍ-it lḥal, aselway n la JSK, yenna-yak ayakini ur s-yeɛǧib ara maḍi. Sin ɣer-s, wakini d Le Buteur à la une, dɣa di Le Buteur diɣenni, wwin-d awal ɣef Henri Stambouli, isteqsan, akka tettwalim d acu i leǧwab i d-yefka, yenna-d, imi steqsan, surtout di yiwet radio qqaren-as Tiziri, donc, Le Buteur ixdem-d une transcription générale akka, l'entretien-akini, yenna-d: J'ai difficilement géré les débuts, mais la priorité, c'est le club. Tis snat, yenna-d: Je ne peux pas me prononcer sur le titre dès maintenant. Yenna-d diɣenni, le retour des internationaux m'aidera pour le premier match. J'ai lutté pour garder certaines personnes. Je tire beaucoup de satisfaction des deux stages. Je ferai avec ce que j'ai sous la main face aux FAR. Yenna-d: Doumbia est un joueur très intéressant. Et j'ai découvert que la JSK n'est pas seulement un club de football. Voilà d acu i d-yenna ass-akini Henri Stambouli. Yenna-t-id iḍelli di radio Tiziri, Umbeɛd xedmen-as-id une transcription, ass-agi entière, tzemrem ad tafem akkit l'entretien di le PDF n Le Buteur. Ma d aɣmis Compétition, yewwi-d yiwet temlilit netta akked Yarican, yesteqsa ɣef temlilit akini i d-yellan iḍelli i texṣer zdat n CSC. Leǧwab-is ɛla ḥsab Compétition d waki d-twalim, c'est le résultat de l'ancienne direction. Voilà, netta yenna-yak l'ancienne direction i ijeɛlen akka la JSK bac texṣer timlilit akini contre Constantine, ay xaṭer wid i d-yuraren akkit di temlilit akini d wid i d-recruté la direction iɛeddan n la JSK n Crif Mellal. Donc, d nutni i d-recrutin les joueurs-nni, lweqt ideg les joueurs i tesɛa la JSK ttwaserrḥen akkit, wa yugi ad iɛiwed le contrat, wa yeṭleb bac ad yawi lekwaɣeḍ-is ad iruḥ. Donc, aṭas les joueurs i iruḥen sɣur la JSK. Voilà d acu i d-tewwi ass-agi la presse i d-yerran lwelha-nneɣ, nenna-yas ad wen-id-nawi le minimum akini, ad t-id-teslem, ad t-id-teẓrem. Voilà, nettkemmil, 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 ad nuɣal ɣef kra n temsal, qqimet-d yid-neɣ. Nettkemmil isallen-nneɣ, tamezwarut ad d-nini kan amyurar-nni n l'Éthiopie, l'Éthiopien Mujib Kassim Ḥemza, ad yali yewweḍ-d ɣer Lezzayer, u tura akkagi atan deg ifassen n la JSK i t-id-irekrutin, donc tura ad yebdu leqdic akked la JSK. D aya i d-nnan kra isallen i d-yeffɣen ɣef wayakini, xas akkenni tarbaɛt n la JSK di la page Facebook-ines, mazal ar tura ur d-tenni awal, mebla ccek imahat bɣan ad t-id-annonsin dans un cadre officiel, anda ad ṭṭfen tteswira, akken teẓram, wa ad istenyi leɛqed-ines. Donc, voilà d acu i nesla ɣef temsalt-akini. Tura ad nuɣal imahat ɣer terbaɛt taɣelnawt. Tarbaɛt tmurt n Lezzayer ara yuraren azekka timlilit-ines di Mustapha Tchaker di Leblida. Ad turar timlilit-ines akked Niger, d ass wis tlata n le groupe A, les éliminatoires de la Coupe du Monde du Qatar. Donc, d timlilit ara d-yilin ɣef 8 n yiḍ. Wa d-tɛeddi di tiliẓri neɣ di tilivizyu La Première, ma tebɣam ad twalim timlilit-akini, tarbaɛt n Belmadi, donc, ara yuraren azekka, aṭas n lehdur i d-yellan ɣef temlilit-akini, ladɣa yiwen uɣbel i d-yellan gar Belmadi akked yiwen umyurar n l'OGC Nice, iwumi qqaren Delort, ad yili yugi ad d-ittiki di temliliyin n la Coupe d'Afrique, ayakini ur s-yeɛǧib ara i Belmadi, ɣef wayakini ur s-id-yeɣri ara bac ad d-yekki akka di temliliyin akini, les éliminatoires de la Coupe du Monde. Donc, grosso modo, lmeɛna-s ur ttɛedday ara ɣer, ur nettik ara ma tkalifyi Lezzayer ɣer la Coupe du Monde, ad yili imahat igri iman-is akken qqaren, xaṭer dayen ur yettemsefham ara d usleɣmay, u asleɣmay ma iwala lḥaǧa tezmer ad tḍur tarbaɛt, ad tt-yeḥbes imi ara d-tebdu. Di tama-s, l'équipe A n Majid Bouguerra, voilà, surfet-iyi ad d-saliɣ la photo-ines. Voilà, taki d-tettwalim akkagi deffir. Takini, donc, tarbaɛt akini ideg d-ttekkin imyuraren la JSK, gar-asen Boualia, malheureusement yeblisi, ad t-icfu Rebbi, akked Uqasi, Ben Abdi, anwa wayeḍ-nni nniḍen. Donc, wikini taggara nnan-d, yeffeɣ-d usali ass-akini belli ad uraren deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi ass n 9 oktuber akini, yiwet n temlilit akka amicale ɣef 7 ɣer 4. D acu ad uraren i Ɛumer Ḥemmadi bac ad ḥadren annar-nni n Wehran, le stade olympique melmi i t-bnan. Donc bɣan ad ḥadren, d taki l'explication i d-fkan. Ɛla kulli ḥal, l'explication officielle d takini, nnan-ak bac ad ḥadren annar akini n Wehran. C'est pour ça, donc, ad uraren deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi. Voilà d acu i d isallen n waddal ass-akini, balak kan ad d-fkeɣ kra n ttṣawar, akka ad tent-id-nkumunti. Tamezwarut d tteswira-yakini n Rǧawna, taddart n Rǧawna, akka d-tbin sennig temdint n Tizi Uzzu. Tura nettat s yiman-is teqqel c'est une ville, akka tettwalim ixxamen, ulac ixxamen n zik, tura d lbaṭimat merra, akka d-tettwalim dihina. Voilà. Bɣiɣ ad d-nawi awal kan akka fell-as. Voilà. Dakini d yiwet tteswira n yiwen n quartier meɛruf dakini di temdint n Tizi Uzzu, melmi i d-yennulfa di 94, am tura i d-yennulfa, qqaren-as Krim Belqasem. Tettwalim lbaṭimat i d-yulin dihina. Voilà, d acu kan, deg ubrid imi rziɣ ṣṣbeḥ akini, ufiɣ-d tizdayin n ttmer, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, ur ttarwent ara ɛla kulli ḥal ttmer n ṣṣeḥ. Donc, les palmiers akini jjinin cwiya tikli, tikli f uḍar, imi llan kra imekwan ɣummen abrid, ɣummen abrid. Donc, u diɣenni, akka am daki tettwalim, ttḍeggiren lewsex rrif-nsen, ayakini ur ilaq ara ad d-yili. Voilà, bɣiɣ ad d-nawi au moins tteswira-yakini bac ad tt-id-walim. Ad nfak balak s yidles, yeffeɣ-d ass-akini belli yiwen unaẓur lɛali, wakini d Lexḍer Sennan, yettheggi bac ad yexdem un gala, donc Lexḍer Sennan i tettwalim akka dakini, Lexḍer Sennan ad yexdem, ad iɣenni di Café de Paris, salle de spectacle Café de Paris, 158 rue Oberkampf, 75011 Paris, ass lḥedd 13 tuber ɣef 4:30 tmeddit. Donc, ma tebɣam ad terzum, ad as-teslem i Lexḍer Sennan, yettɣennin tuɣac ḥlawen, d lɛali-tent, gar-asent tella yiwet, c'est le top, tin imi isemma Adrar-iw, Adrar-iw, pratiquement, c'est l'ABCD temɛict n Uqbayli, amek i tella zik, la nostalgie n zik-nni. Voilà d acu i bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ ass-akini. Ɛyiɣ cwiya, ɛyiɣ cwiya, c'est pour ça aql-i ttbalbisiɣ. Mais fidèle au poste, ilaq ad wen-id-awiɣ isallen i d-nḥawec ass-akini, surtout imi turar la JSK, il fallait que je marque l'instant bac ad d-nawi fell-as. Llan wid balak ur slan ara, neɣ ur ttaṭṭafen ara Facebook, neɣ, il fallait ad d-nawi ɣef wayakini. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.